Hjartanlega velkomin á Heimavöll Stangveiðifélags Reykjavíkur. Hér er okkar gull, hér erum við búin að fylgjast með ánum í 85 ár. Vakin og sofin yfir þeim og höldum áfram að vera vakin og sofin yfir þessu gulli sem við eigum hérna. En hér erum við líka komin til að ná fyrsta fiskinn upp úr ánni og það gerir venjulega Reykvíkingur ársins. Og í dag að þá er Reykvíkingur ársins Marta Vísurík, grunnskólakennari í Hólabrekkuskóla í Breiðholti, aðstoða skólastjóri Pólska skólans og hún er Reykvíkingur ársins. Við gefum þið gott klapp! Þegar ég fekk svona símtal frá borginni en ég er mjög þakklát líka að einhver tekur eftir þetta sem maður gerir og viðurkennir það. Ég er með stafs í bílnum. En það er viskið.